Quranic Meaning Training Course Quran Adaibe Lijimu Tindan Tinganza Ku Allah Shemaka Mimi Rahmatana Grunadi Aya Alo Aboma Luanchon Hadihu Maino Mubino Ashemai Rahmatana Grunade Lumia Wiyao Nakuyan Rahmatana Grunadaga Fen Haram Jin Bismillahir Rahmanir Rahim Ananda Gruna Rosin Pidamudo Alon Tanachena Ramudo Allah Shemai Namarokin Chano Asapu Badi Ma Midi Ayago Masu Yaftahillahu Allah Shemai Fem Pid Haramudi Lin Nasi Lumia Adwet Mir Rahmatin Rahmatana Grunama Fala Mumsika Painaidu Masibe Laha Lagaungo Wama Tobi Midi Ayago Masu Yumsik Ashemia Paid Haramudi Fala Mursila Fenlo Midu Masirobi Lahu Tu Ayago Min Ba'dihi Tudi Now Wahua Tobi Ashemia Di Al Azizu Tagurone Alon Ramoro Mudo Ashen Al Hakimu Inyanya Amyomine Alon Pizo Nobudo Ashen Ma Yaftahillahu Linnasi Min Rahmatin Fala Mumsika Laha وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم لوميا أدري الله سمع فين بيت حرمودو رحمتنا غروناغو بين يدو مسيبه توبي أسمع بيت حرمودو أياغو له أسمع بيت حبيدي نو تو أياغو فين لوميدو مسيروبي Tobi Ashemyadi, the Guroni, alone Ramura Mudo Ashem, Yinyanya Amyomine, alone Pizo no Mudo Ashemya Pidomudi, Quran Surah Tozanga, Ayat Ne Fi'lun Af'al, Kariyamya, Fataha Yaftahu, Tu Fengadi, Tu Fendi, Tu Femi, Amsaka Yumseku, Tu Pekadi. Tu Sokai Gadi, Tu Pedi, Tu Sokai Di, Tu Peni, Tu Sokai Mi. Arasala Yursilu, Tu Lokadi, Tu Lodi, Tu Lomi. Seya Hashim Temi, Seye Satala Naton Nasang Aguni.